Merhabalar. Şimdi size DeLonghi makinemizle kahve hazırlayacağım. Öncelikle makineyi açıyoruz. Kendisi durulama işlemini yaparken bir miktar su kullanıyor tabi. Biz buraya dökmesini çok istemiyoruz. O yüzden daha çok altına bir bardak koyarak o kirli suyu dışarı atmasını sağlıyoruz. Bu durulama işlemi yapılırken biraz anlatayım ne yapacağımızı biz bugün kahve olarak. Kahve elimizde birkaç çeşit var şu an. Kafeinsiz, kafeinle yine çekilmemiş. Bu da çekilmemiş kahve. Bu da Starbucks'ın normal çekilmiş kahvesi var elimizde. Makinemizde şu an 3 tane farklı özellik, yani o 2 tane farklı özellik var. Hem aynı zamanda çekilmemiş kahveyi buraya koyabiliyoruz. Buradan ne kadar ince çekileceğini ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda da ön çekilmiş kahveyi yine maksimum bir kaşık olmak üzere buraya koyabiliyoruz. Çekilmemiş kahvede istediğiniz kadar doldurabiliyorken çekilmiş kahvede sadece bir kahvelik koymanız gerekiyor. Makine onu kullanıp kahvesini yaptıktan sonra ikinci bir kaşık koymanız gerekiyor. Şimdi biz ne yapacağız? İlk başta biz kafeinli bir kahve istiyoruz. Çünkü sabahın öğleden sonrası şu an. Kafeinli bir kahve bize gerekli olacak. Belki çay da içtik ama. Bu Federal Coffee Company'ninmiş. 2016 yazıyor üzerinde. Herhalde kurulum tarihi olarak. Kolombiya kahvesi. Bayağı evet keskin bir kokusu var. Şimdi bunu ben hazneye dolduruyorum. Genelde çok fazla koymuyorum ben buraya hazneye. Çünkü burada bayatlıyor kahve. Yani genelde her gün kahve içiyoruz ama yine de hepsini doldurmak fazla gelebiliyor. Burada bir hata yapmışız, onu da göstereyim. Çıt çıtlı bölümü de yırtmışız. O yüzden çıt çıt şey oldu. Onu sonra halledeceğiz. Çekilmemiş kahve koyduğumuz için burada gördüğümüz diğer seçenekleri görebiliyoruz. Yumuşak tat, standart, sert, ekstra sert var. Bir de ön çekilmiş var. Ön çekilmiş dediğim gibi Starbucks'tan ya da başka bir yerden almış olabileceğiniz kahve ile olabiliyor. Bizim şu an bu durum yok. Ondan dolayı standart bir kahve yapıyorum. Uzunluğunu da uzun kahve olarak seçeceğim. Bunu sütlü yapacağım bu kahveyi. Burada tek ya da 2 kap diyor. 2 fincan diyor. Tek fincanlık yapacağız. Çünkü 2 fincan yaptığımız zaman hani şöyle bir şekilde ikisini aynı anda doldurma şeyi var ama bizim farklı tat anlayışlarımız olduğu için bir ayrı yapacağız kahvelerimizi. Öncelikle kahveyi yapıyorum. Kahveyi bekletirken de aslında sonra sütü yapmaya başlayacağım. Bunun için sadece tuşa basıyorum. Bunu indiriyorum sıçrama olmasın diye. Kısa bardaklarda genelde indirmek daha iyi. Kahveyi çekti, hazneye aldı. Su ısıtıyor aynı zamanda. Ve şimdi sudan geçirerek o topladığı kahveyi aşağıya doğru. Aslında bunu böyle bir yuvarlak hazneye dolduruyor kahveyi. Oraya presliyor. Onun içinden suyu geçiriyor. Ve kahveyi böyle yapıyor. Zaten aşağıya açarsak eğer bu bölmeyi kahvelerin her birinin böyle tablet şeklinde olduğunu görürüz. Tablet şeklinde preslemiş oluyor. Kahvemiz şu an oluyor. Kahvemiz oldu. Şu an çöpe atıyor bu hazneye doğru. Tamam, şu an kahvemiz hazır. Hemen kahvemizi soğutmadan bir miktar sütle üstüne biraz ekleme yapacağız. Sütümüzü çok fazla koymuyorum. Şöyle göstereyim. Çok az bir süt koyuyorum. Çünkü hem köpürüyor çok fazla hem de fazla oluyor üstüne kahvenin. Kahvenin biraz tadını değiştiriyor. Önce buhar tuşuna basıyorum yine. Buhar tuşu ısıtma alıyor. Burada hot water ve sıcak su ve cappuccino diyor. Cappuccino'ya getirdiğim zaman buhar almaya hazır. Bana burada uyarı verecek biraz sonra makine. Buharı açabilirsiniz diye. Buharı açmaya hazırım şu an. Buharı açıyorum. Evet, bir patlama yaşadık burada. Evet, tıkanmış. Onu hemen açıp düzelteceğiz. Aksaklık yaşamıştık. Buhar borusu birkaç kez attı yerinden. Temizledik. İçinde takılı bir şey gözükmüyordu. Ama ya iyi oturmadığı için ya da bir tıkanıklık olduğu için şu parça yerinden fırladı.
dışarıya ya da yere düşmedi. İçine düştü sadece. Şimdi ben tekrardan kahve de aslında hala sıcak. Soğumadan tekrar buharı deneyeceğim. Tekrar önce buhar tuşuna basıyorum. Buharı için hazır olduğunu belirtiyor. Şöyle döndürüyorum. Hemen verebilir buharı. Şurayı da tutacağım. Bu demirin içinde yapıyorum genelde. Amacım burada da görüldüğü üzere buhara böyle bir yön, yani süte böyle bir yön vermek her seferinde. Yani verebiliyorum bazen veremiyorum ama çok köpürtmek istemiyorum. Yani çok köpürmeden krema halini almasını istiyorum suyun. Sütün. Ek olarak da şöyle bir şey var tabii, her makinenin buhar gücü aynı değil. Yani bundan çok daha pahalı, çok daha iyi makineler var. Onlarla da yapılabiliyor. Şu an buharı çektim içinden, sütü. Ve kahvemizin üstüne ekleyeceğim. Kahvemiz hazır. Şimdi ikinci kahvemizi hızlıca yapacağım. O sütsüz olacağı için biraz daha çabuk olacağını göstereceğim. Biz yine kahve moduna geliyoruz. Uzun kahve diyor. Ben ekstra uzun istiyorum. Yani suyu daha bol. Kahve miktarını her zaman aynı çekiyor. Ama şuna bağlı olarak standart tart derseniz belli bir miktar, sert derseniz belli bir miktar. Ekstra sertte daha fazla miktar çekiyor. Ön çekilmiş zaten biliyoruz. Ben sert kahve olsun istiyorum. Ekstra uzun, yani suyu da bir miktar bol olsun istiyorum. Tek fincanlık olacak. Tek fincan var şu an. Yine çekim işlemini yapıyor. Şu an presledi büyük ihtimal ve içine şimdi kaynar su geçirerek demleme işlemini yapıyor şu an. Taze çekilmiş kahvenin şöyle bir avantajı oluyor tad olarak. Biraz daha bir aroma tadı hakikaten alıyorsunuz. Yani çok böyle aşırı bir kahve uzmanlığımız yok. Ama mesela önden çekilmiş bir kahve evin içinde birkaç gün durduktan sonra mesela benim için hani biraz kokusu yitiyor. Ama bu hem bakın kokuyu yani hapsediyor burada. Hem de çektiğiniz zaman ilk defa hani yeni çekilmiş olduğu için kokularını yeniden salmış oluyor. Tamam. Hazneyi doldur diyor. Bu da bakın kapatmadan önce göstereceğim bir video olacak. Bu makinenin belki de tek bir eksik yanı olabilir. Çok hızlı suyu bitiyor. Neredeyse her gün demeyeyim de 3-5 kahve yaptıktan sonra genelde bir hazneyi doldur uyarısı geliyor. Nedeni de hem durulama için, kapatma için, şimdi göstereceğim size kapatmasını. Hem de şey için, başlangıçta, açılışta su kullanıyor olması, kendini temizlemek için. Hazneyi doldur diyor. Biz şimdi hazneyi doldurup aslında hızlı bir şekilde yanınıza gelebilirim 1 dakika içinde ki kapatıp işlemimizi yapabilirim. Böyle yapıyoruz. Hazneyi tak diyor. Hazneyi takma uyarısı veriyor. Ben hemen yapayım. Su dolduracağım. İyi su kullanıyoruz. Yani bunun da aslında bir korktuğumuz yanı makine tıkanır mı kireçten ötürü bilemiyorum. Yani aslında temizleyicisi de var. Ama onu da tam temizleyici yapmadık. Hiç kullanmadık şimdiye kadar. O temizleyici su haznesinden biliyorsunuz. Makineyi temizliyor. Ben tekrar hazneyi takıyorum. Hazne takılı. Kapatacağım. Kapatma tuşu yine açma tuşuyla birebir aynı. Kapanıyor. Yine içinden geçerek suyu son bir temizliyor. Zaten akan sudan birazcık görüyorsunuz hani tortular falan, diğer kahveden kalan. Kapatma işlemi bitti. Saati gösteriyor. Teşekkür ediyoruz. Bugünlük bu kadar. 2 adet kahve yaptık. Uzun bir süre geçti gerçi ama bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.